Tuni lungdam kohna ngah ni te panna ci. Hih ci bang hun a ding thei dia Pathian in hinna damna te hong pia, hun hoih tak te hong pia, Palm Sunday ni a hun zang thei dia hong koih ziakin a masa in a Pathian kiang kipahthu ka gen masa hi. Amen. Ka thangahna khat Bible chang hong sim masa ni na. Isai bung 41, chang 10na. Lau kei un, kei lah na kiang uah ka om ngal a, mangbang kei un, kei lah na Pathian uh ka hi ngal a, ka hon hatsak ding a, ahi, ka hon panpih ding, ahi, ka diktatna khut taklamin ka hon len gige ding ahi. Lai Siangtho simte Topa i tan ciat a hong hawlsawlsak leh. Amen. Tutung kong cinatna vat pen ahih leh bangci gen dia, ni February ni 23 ni-a emergency a na pai ka hi a, huai ma kha kal khat lam bang si pai maw, nau pai cih, a tunga bel kei bel kigingta lo cih di, kigingta lo ahih hang ka zun khong ka test ciang uah ina doctor kia bel pai nai lo, siavuante kia bel pai nai lo ahih hang ina kitest limlim di cin ka u lau kiangah gen ina kitest in, ka kitest ciangah a positive in, a positive ciangah ahih hang kei bel symptoms nei lo cih dia, naupaite luaksuak ei kei leh thil om hi ve na, numeite ni thei dia. Tua bangte nei lo ka hih ciangah kigingta lo, khatvei test in ahih hangah a positive ciangah kei zong ka lungnuam lo. Ahih leh khatvei test lai di ci ka test kik ciangah positive kik in, hucia ka om ni nih ni thum zawh ciang ka si neu ci kong pai in, hong pai ciangah kei zong ka lungsim nang lo, hih pen a naupai hi lo a, a si, ka si neih di pen in hon pha dek hinte ci nawn maw ka lungsim ah. Tua pen ngaihtuah nawn in ahih hangah i test ciangah a positive ahih ciangah cin kei zong internet khong a sim a, a positive pen a dik lo a zong hong suak thei maw, a test na pen hoih lo cihte zong om thei ciangah internet khong a sim in tuate ka et ciangah, a test na pen expiry a ca a hun beisa khong i zat leh tua pen false positive om thei cih dan hin. Tuate ken zong a test na pen ka va check tak ciangah a na expiry a na hi pen mah maw. Tua expiry a na hih ciangah, hih pen a dik lo mah hi, naupai lo mah hi ning cih dan lungsim nei ina, a si, ka si neih pen ka si neih na ngei na dan cih dia khat ding a si om pai dan a kikoih ina, ahih hangah ka lungsim nuam thei lo, tua pen a positive pen khatvei bek ka hi a, positive hi leh pen telsiam di ahih hangah nihvei bang ka bawl ciangah positive veve ciang tua khat ka lungsim nuam lo in ka u lau kiang ken gen nawn e maw, test na pen a thak hon lei in, a hih pen expiry a hun bei ta hi, tua hangah dik lo hinte cin e. A test na pen hon lei thak in tua ka test nawn ciangah, hong positive nawn maw, a naupai dan a om nawn ina, ken zong hih pen si zong pai ciangah hoih kente ci, 23 February pen kha Monday, Thawhtan ni hi na Sunday ni hi tak a zong biakinn hong kai in ko zong kikhawm tawh Sia Thangte kiangah khawl in Sia Thangte kiang zong gen. 23 ni emergency ka va pai ciang uah amau ultrasound khong hon la in, si khong hon sit in, tua ciangah a nau pen mu lo ci maw. A nau pen mu lo ahih hang ka sisan hon sit ciang bel ka sisan a om ci in, tua teng Hih ciang, huai teng hon tuak to in emergency a ka om zo Monday ni a Tuesday ciangah ka midwife nu kiangah pai ni ci in. Tua pat a ka si zong hong tam pai ahih ciangah kei zong, aw, a nausia hi taktak ta in te, a si pen hong pai ta, tam pai ta ci kal khat. Ei lo, amah doctor, hiah siavuan, numei lamte, naupaina lam taktakte pen specialist pen kha, na kimuhpih dih uh an ci maw, doctor, tua emergency ka paina uah, tua pen ko zong appointment la in 25 ni a ka pai. 25 ni a ka pai ciang aman zong ultrasound hon la kik in, ultrasound la kik ciang a nau pen om tuan lo maw, om tuan lo ciang a si la tam pai ta ahih ciangah kei zong ka lung, a si taktak hi ta, a si pen hong pai khia ta hi ci. Kal khat zawh ciang hon mu kik ning ci, siavuan pan zong. Ahih leh ci ko zong inn ciah in. A kal khat ngak ta, a kal khat ka ngak ciang a si pen zong ni nih ni thum bel tampi tak a pai, a hang, a ni li ni nga ni ciangah a si zong bei ta. Tua ciangah ken, aw, ahih leh hih nau pen a sia hi ta, pai khia khin ta ci lungsim tawh, kal khat zawh a siavuan pa kiang ka va pai nawn ciang siavuan pan si an silh leuleu, si an silh leuleu ciangah, kei ka si pen ah, tua ni ultrasound zong an la kik maw, ultrasound zong ka kilak kik ciangah ultrasound zong mu lo, ahi hang ka si an silh ciang ka si a pen ah nau om ci maw, nau om an ci ciangah, amah zong siavuan pa zong lungsim nuam lo in, si dang, si sit ding khat a dang a ci tuam khat hong pia kik in ah, tua pen ko si sit kik in, ka si ka sit kik pen uh tua ni ah a result suak lo, a ni nawn 26 ni ah, ai lo, 26 lo, hapta khat zawh ahih ciangah, kal khat zawh ahih ciangah, date 5 hong hi ta maw, date 6 hong hi ta, date 6, March date 6 ni ah, tua a result a suah ciangah siavuan pan hong message in ah, hong message ciangah a si pen hoih lo hi, nau om ahi, tua ahih ziakah ultrasound ah i muh loh hang koi hiam a om hi di, tua pen a kiatna di pen kap ngai di, kisut ngai di maw, zatui kisut ngai di ci-in ken, ko zong, date 6 ni tua zatui kisut di appointment la di ka cih ciang, appointment ka phone ciangah lem thei lo in ah, siavuan pa, ei lo, lem thei lo in, insurance ten hon approve lo leh tua zatui kisut di pen hi thei lo di ci uh. Ka call ciangah tua dan a an gen uh, phone ka bawl ciangah. A cih leh ko zong siavuan pa kiangah gen in, tua dan, tua dan om hi ka cih ciang aman zong a na gen hi inteh. Ahih leh appointment kon bawl kik ciangah nai 4 le a langah appointment mu ta maw, date 6 ni, tua ka u lal kiang ken zong gen in, tuni pen appointment i hawh ngei lo na hi ciang themkhat kuan baih deuh ni ci-in ah kisa in ah, nai 3 le a lang, nai 4 le a lang hi pen ka appointment, nai 3 le a lang lakah kuan dia ka kisak laitak uh in ah, ka gil ka tai ci dia na cih tak a na, ko zong bek teng bang teng la khin kuan dia kisa, lungsim buai ciang ka om lai ah. Ka u lal in appointment i laksa hi ven, tua a nau a kiatna di ciang va kap in, va kisun in kikap le tua hong hoih tam cih lungsim tawh om maw. Tua hanga emergency a pai pah lo in, tua appointment, zatui ka kisutna di lam a pai masa in ah, tua va kisun, kisut ciang phatuam lo, na deuhdeuh, na deuhdeuh, na deuhdeuh ahih ciang ko zong emergency a tai kik maw, Winfield ah. Ko inn tawh kinai pen cin, huai emergency a om in, emergency a ka om uh, ka pai ciang a zong mi tam cih tak a na tam in ngak, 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 ngak in, nai kal khat bang ngak. Kei zong ka cihna di thei lo, kei na tang thei lo, naute nih tawh ahih ciang a lungbuai in, inn kiang ah ei mite, ei lo le i theih, i kinaihpih kei le zong mi khat peuhpeuh theih theih sam suk ni ci ka u lal kiang ah ka gen ciang amah zong kisuang ahih ciang ah sam ngam lo, tua ahih leh Sia Thangte bek, amau bek sam ni ci ken zong ka cih ciang ah amah zong i mah e ci in ah sam in ah, amau tungah zong lungdam thu kon gen hi hen la, huci lo ah, huci a emergency a lut in ah, hon sam pah lo in ciang kei zong haksa sa lua, ka gil lah lian in, i ciang puak deuhdeuh na sa lua ka hih ciang ah, ka u lal kiang ah nawh, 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 zekai sa maw, emergency hi pen, emergency hi kei, zekai gawp e ci, khuak thei lo ka hih ciang ah, na sa gawp ka hih ciang ah, ken zong ka u lal kiang ah i a counter ah i va kan in, i hi thei nai lo di hia, ei un hi nai lo hia, va kan in ci sawl sawl maw, nih vei thum vei bang suak. Aman zong va kan in, a hiang ah ko zong telsiam lua, mi tam ahih ciang ah emergency a kon koih uh hi hon ci. Tua ka ngak uh, ka ngak hun sungah kei zong ka tha teng bei gawp, ka lungvai in, ka mit zong khua mu thei nawn lo ciang ka om ciang ah, amau zong hon sam uh maw, a tawp a hon sam uh. Ci leh hon sap ciang ka BP khawng hon et ciang ah ka BP niam in thakhat ah kin na kin ah hih theihtheih bang a zatui khawng ahi lo leh BP ultrasound ci a tuam dai ciang tampi hon la sohsoh uh maw. Hon lak sohsoh ciang ah ka gil sungah, hih ka naupai pen a gui ah a na kipai in, a na kipuak tam, a na kipuak tam in a si pen a sung lamah na pawt in ka gil sung tengah a si na dim gawp ci maw. Tua ahih leh emergency a surgery bawl ngai di ci in, tua emergency a surgery hon bawl uh, hon bawl uh. Tua date 6 ni nai 8 lak ci hia, ken zong a nai zong thei lo. Ka u lal kiang gen hia, tua dan hia ka na tua hi leh Pathian in Ka ma hon pih pen mah, hon ompih pen mah ken ka u Lal kiangah le ka ci a, a hun lai-ah kar khat bang ka si pai ai hangah doctor ten, siavuan ten zong a nau omna mu lo ai hang, a nau omna a muh loh leh a kiatna ding hon kap pah leh i cak kesuk ding, tua teng kitung man lo ding ci maw, lungsim ah ei mihing ngaihtuahna zekai kisa cih ti hia ci a. Huai in a na kihih leh surgery ngai lo a nau pen hoihtakah na kithei mai thei cih lungsim kinei ai hangah Pathian honpihna pen ei a diang sehsakna pen bangah i tuah ding pen aman hon na gelkholhsa i tuahte, ei tungah i tuahte pen amah theihpih loh bangmah om lo ahi dan maw. Aman hon theihpih, en ei mihing ngaihtuahna zekai i kisak pen Pathian a dia zekai ngei lo a hun hun a thil hong tung ahi a. Kei emergency bang le zekai sa lua ngak zo lo na sa kai ciangah gen gen ai hangah Pathian in a hun takah, a hun takah hon pi maw, a hun takah zekai ngei lo Pathian amah ka tungah a hoih dan, a hun takah tua sangah ei zekai le ei lamah ei kingaihtuah ciang zekai kisakna om hi le Pathian in a hun thei ahi, ei a dia thil hoih bawl thei, thil hoih a hoih lo hon tungsak ngei lo, i tuah khempeuh thil tengteng amah thupi na di, amah min thupi na di ngen tung ahi cihte kha hong phawksak thak a, a tungah le kipahthu ka gen hi lai hiai. Ka gen dik lai ka lungsim ah Bible chang hong kilang a, Johan bung 11, Lazarus sihna maw. Huai ah Pathian, a sanggam, Lazarus sanggam ciang a Pathian kiangah na it cina hi a cina aman ha. Hiai cina na pen sihna di zen ahi kei, Pathian thupina di ahi a ci a. Tua dan ah kei le Pathian min thupina dia hiai teng tuak ka hi ka ci a. Huai, Pathian, Lazar kiangah a pai, a kikin ah, a sanggamte in ah hiai ni li, Lazar pen ni li hankhuk sungah om ta ci, ni li zekai ta ci, amau ana complain maw, a sanggamte hi le Pathian a dan ni li zekai le a hun mah maw, a hun mah a tung, ama a dia zekai ci om ngei lo ahi. Huai dan ah, en zekai i sak lai a le, ei a dia zekai lo, a hun hun a hon pi Topa ahi a. Kipahthu Pathian kiangah le ka gen hi hen la, huai banah hiai damlohna ka tuah tungtawn i pawlpi mite kuamah peuh thungetna tawh hon phawk, ahi lo le thungetna, ahi lo le phone call, ahi lo le message, ahi lo le sum le pai kha le zong tampi sengte na tungah lungdam thu kong ko a, ahi lo ah a biktakin ah Sia Thangte naute amau le buai a buai ding maw, naute nau nen ahi ua, a biktakin amau tungah le lungdam thu, kipahthu kong gen hi hen la. Huai lo ah hong hawhte, nute hi na, upate hi na, huchi lo mimal tuamtuam le hong hawh, sum le pai a hon beh kha le zong thungetna hon phawk tawntung, no thungetnate ciang a hichi bangah hong hing thei tua hoih lamte nuta a dam siang le hi ta mai kei, hi mah le maban ah tua sangah hat zaw a, tua sangah kong dam zawk nading le thungetnate non na phawk lai hi ua, thungetna non na phawk na sate le sum le pai kha le zong non siamnate tengteng Topan a leh tampi in note hon vualzawl hen la, thil tuah khempeuh Pathian in hon bawl nopna, hon theihsak nop om ahih dante hiai tungtawn in ka phawk thakthak a, maban ah thungetna non phawk to a, amah a dia hat sem a kizang a, amah a dia pan ka hon lak thak theih sem nading in ah ci ka hon ngetna hi. Ka kipak.